हेलो पेरेंट्स एंड किड्स। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बर्ड्स के नेम जो कि अल्फ़ाबेटिकली हैं। तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ऑल अबाउट किंडरगार्टन में। तो आइए हम बर्ड्स के नेम पढ़ते हैं। ए अल्बाट्रॉस, ए अल्बाट्रॉस। बी ब्लू टिट, बी ब्लू टिट। सी cardinal bird, C cardinal bird. D dove, D dove. E eagle, E eagle. F flamingo, F flamingo. G goose, G goose. H hoopoe, H hoopoe. I indigo bunting, I indigo bunting. J jacana, J jacana. K kingfisher, K kingfisher. L lapwing, L lapwing. M macaw, M macaw. N nightingale, N nightingale. O ostrich, O ostrich. P penguin, P penguin. Q quail, Q quail. R raven, R raven. S swan, S swan. T turkey, T turkey. U umbrella bird, U umbrella bird. V vulture, V vulture. W woodpecker, W woodpecker. X xenops, X xenops. Y yellowhammer, Y yellowhammer. Z zebra dove, Z zebra dove. तो इन नेम्स को बार बार बच्चों को रिपीट करवाएं, बार बार अल्फ़ाबेटिकली लर्न करवाएं। बहुत जल्दी बच्चे खेल खेल में सीखेंगे। मैं आपके नेक्स्ट वीडियो फिर लेके आऊँगी। टिल देन बाय।